Ong kla han, hâo hala kĕ. Hâo hala kĕ mơ̆n, lui suai ya. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. أصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Syukur un pun napa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kơ Allah Subhanahu wa Ta'ala hô pue tê tung bih kâo, hô mê tam tê hasa lơbĭ, kông phŏt phŏt siam, dan phŏt phŏt hô fadilat kông lô, năn yơh kơ majlisul ilm. Majlis muzakarah kâo, mơ̆ng hukum ahkam Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yua năn ngai, ong ong, dan tun tun, kông hô hadir mê pă majlis ni. Năn yơh, ba săn či tê hadir mơ̆ng sang tê mai, pô tê niat ikhlas tê tăm bi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikhlas khăn thâo mơ̆ng hukum ahkam, dan thâo mơ̆ng fadilat tung bih ni, kông tun tun kơ hô čar rơmlek ni, năn yơh kơ tê akan hitul hô pahla kông phŏt phŏt lô mơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ba săn či tê mai, hŏng niat krai krai, dan krai krai nao, năn yơh kơ tê hô krai krai gai. Yua năn čuai pơi, kông tê tơtŏ kleh, tơnŏ mta, čŏk anh, tung bih ni, tơsoh tơsoh, năn yơh kơ tê čai i niat rơboh tơgai. Đăm ƀai pơi tê tơlăp nao sang wơ̆, năn yơh kơ tê hô tun akhirat rơboh tơgai. Walaupun tê hô tun dunya ôh kơdeh. Yua năn tơlâo mơ̆ng, mâo tŭ lăn khăn rơmlek đe sa mâo tŭ lăn, čăm nong čơng lăn, năn yơh kơ ong ong kơ phiă lô thâo. Kăn či hasa rơmlek, kâo rơmlek kăn nao wơ̆ mơ̆n. Yua năn lăn hô tơlâo mơ̆ng mâo tŭ atâo čăm nong čơng lăn, năn yơh khăn či pŏk ia tai, đăm ƀai kơmlăng čăt rơboh tê kông tŏ tơgŏm kleh, pă wăk tâo ni, năn yơh kơ hasa hadis Rasulullah lĕ. Ba săn či phŏng hơ, إذا مررتم برياض الجنة فارتعوا. Pô sahabat su, Nabi hô lĕ, hơpê nai phŏng hơ mơ̆ng ni bă kăn hasa pơn. Pơn kĕ, pơn surga. Pô pê năn, ba hơ kăn hasa pơn surga, maka pê phŏng hơ mơ̆ng ni pơgăng mư̆ phăl mơ̆ng pơn năn. Kơ tê thâo yơh pơn, kơ či hasa lơbĭ, kông ta pơngu, tŏp tañ, ƀâo phơ, mơnuih tơmơ tơkơ năn. Pô kơt priêp tha, lĕ ba săn hơ člŏng kăn hasa pơn surga, maka pê hơ pơgăng. Pơgăng kĕ pơgăng mư̆ faidah mơ̆ng majlis, mơ̆ng pơn năn. Pô sahabat sơngah lĕ hơkĕ pơn wơ̆ hơi Rasulullah. Pơn surga năn hơkĕ. Rasulullah kăn hô člai lĕ, năn yơh hilaqat zikir. Kơ halaqah kơ mơnuih tŏ čum wơ̆ng kă pơtăm kă, pĕ Quran, zikir, ويتعلمون أحكام الشريعة, hukum Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yua năn tơgai ni kơmpŭng ta tŏ lăm pơn surga. Yua năn pơn surga tŏ yơh bơ tơgai ni niat tê hô djă ôh kă kơ nao wơ̆ sa sa năn lơkâo bi tê nŭm pi kă, insya Allah sa ƀai tơgai kleh tê pă atum mông ni kơ Allah Ta'ala kăn ni khia pahla bi kơ tơgai. Yua năn, hơtai mơ̆ng năn, tơgai mơ̆ng ni hô păng dŏk tôt tê ƀŏ srai mơ̆ng gơ̆ng fadilat ơ. Kơ tê măt yơh fadilat, pahla, sara sơmkhăn rơboh ơ năn kơ lô mơ̆n ten. Đe sa wăk tâo ña ki kei đai kơt jao hô ten pih ôh. Kơt jao ča sơmkhăn sơmkhăn mai. Yua năn, hơtai mơ̆ng tê thâo lĕ ña hô đơm lai. Hô pahla lô phŏt phŏt siam. Yah lĕ čăp ka kông siam mơnuih tăn tŭ nă tuah tâo čĕ ña siam. Yua kơ in tăn mưh ña tâo đe čĕ kăl ngiu ôh. Kơ mư̆ nă čĕ lăm tâo tăn klao sâo ñu ka pia rơboh ñu. Yua năn mă tal wen lăn ni, năn yơh kơ či wen kông đaŏ tơgai čă kâo ka pia ngam pơ pơgai, čă in tăn tê pă kơt tŭm jai mơ̆ng ni năn lĕ hiu nă čuai. Tham pă gai ong ong, ba săn či tŭ pơgăng, khăn hô či kơ kĕ kông kơt tŭm jai mơ̆ng kơ nai nă. Đa sa sơmkhăn, siam pahla lô. Pô tê tŭ ngă yơh, pô tê tŭ leh loh pơka kơ gai, ta ñu hô čă in tăn nơ̆ng mă hô ôn ôn čă ngă pơka ñu ka pia ñu ngă sang ngă tâo čĕ. Yua năn yơh Allah Ta'ala lĕ bơ. يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا، nă kĕ لا تبطلوا أعمالكم, yua hasa tŏ sơrah kơ ni nă. Pơgai phŏng hơ mơ̆ng ni pi pơtal kăn amal ngă pi amal phŏng hơ pơtal jui pô pơtal nă ulama tafsir lĕ kơ pi maasi hŏng ngă tusa kei kei nă kĕ smâo mtam jai plai mjai tusa tŏ ngă amal. Pơnte tŏ mjai đơm gang, tŏ mjai plai pi gang, ngă puai gang, sejenis-jenis kơ kang pahla yơh. Rơkâo Sehingga mjai nă tơmơi lăm pơkang kông syirik, pŭ pơnui gơ̆ ngă pĕt gơ̆ mơnei, tơbiă mơ̆ng ugama Islam tơ hô thao gơ̆ gơ̆ ini. Ñu jing Allah Taala Âu djă ayat nă sa kơ pĕt gơ̆, djă gak sa tơ ngŏ pơkang kông tơ tŭ ngă kông siam kơ ni nă. Yua anŭn tal pơwên lăn anŭn yơh kơ mai čă kâo ka bia ngă pơkang nă ƀai čă intan kông tuôn kơ mjai mơnei kơ hô klai či pŭ tao ôh. Tŏ tơ intan ñu kông, hô anai lĕ tơ thao lĕ ñu ơ ñu sum khăn. Yua anŭn gơ̆ng tŭng pih kông čăm nong jing kơ lăm mjai anŭn yơh kơ yua tuôn Hasan pô kơ lĕ kơ ngă pĕ pơkang ngă pĕ ơ tơ ñu khut. Pơkang kông ngă pĕ ơ tơ ñu khut. Yua anŭn ñu đa sa lăn lĕ gơ̆ng anai kông tơ hô mă ruh yơh kơ tơ lăm rơmlơ̆k yă pil tŏ lơmưm mơdĕt mơ̆n đa sa tơ pih kơ hô thao yơh gơ̆. Tơ lăm tal bơni kơ rơmlơ̆k nong tơ gơ̆. Ƀu ƀă săn či ơ tơ gơ̆. Tơ tŭ pơkăng ơ, khăn hô pơhlai ong tuôn tŭ mjai. Pô tơ mơnei tuôn phao kơ hô pĕ Quran ôh pĕ blan Ramadan. Tŭ mjai ong čă păn ni, mơkăt ni, jơteh ini ini, păng jơmriêng, iĕ tô săm Facebook tơ sa ta. Čă intan tơ anai ñu hô mĕt gơ̆, ơ čă phat lă phat dilat mĕt nă. Kơ kang pơhlai ong ong. Kang. Yua anŭn djă tơ gak sa, pil ơ nă. Ulama sơman tơlao nă tal blan Sa'ban mĕt nă ha jơmnun nă nă. Ñu lai ƀơi ñu kơ tŏp ñu. Đăm ƀai mơ̆ pĕ pĕ Quran pơhăt gŭ ploh tơlao mơ̆ng Ramadan mĕt tal nă. Pô tơ gơ̆ng kơ ha jơmnun Ramadan mĕt ang lĕ blan tơnê tơnê. Čă kơ mĕt phao kơ hê blan anai blan tơnê yơh mĕt. Ŏk sŏng tơm ƀong tơlah ơ. Mơnĭng anai Sa'ban Sa'ban mĕt ƀal pah ha krŏm nao. Tŏ kơ nao gơ̆ng kơphê nao mlai nao ƀong ong kơ hô kơ ơ čă kơ mjai mơnei pô mjai tơmơi gơ̆ng anai ploh gơ̆ng anai. Pô ngă kơ čă intan tơ sơsoh. Čă pơhlai kơ kơt tŭ mjai mơnei nă. Yua anŭn tơ djă gak sa tŭ pih ong ong. Djă tơgŏm nao ha thŏn ha blan anai nă. Yua lĕ tơ tơmnê nao lŏn sum kĭ. Mơ̆ Quran mơi. Yua thâo pĕ Quran ôh pĕ nư̆ pĕ ƀiă păng. Pô găl gai anai Facebook hă kơ, ong tuôn tuôn pĕ Facebook, nư̆ pĕ pĕ yah păng sĭt. Hô pơhlai tơ yua lĕ tơ thâo pĕ ôh nă. Yua lĕ thâo pĕ ôh kơ đih nao kơ hô gơ̆. Nă ƀai mơ̆ pưn pit lah ơ, yua tŏ soh, tơ čă kơ sơnơ̆ng nao, mjai nao, kĕ nao, mpiă mơ̆n, tơ iĕ nao, pĕ lô kŏn tơgai nao, lơpa ten kơ anai tŏ soh, hô ñu lơpa, čă kơ mĕt phao, ƀai tơgah mơ̆ng tal tơlah, ơ tơ mjai nao nao yơh. Pô ngă pĕ pơhlai ơ tơ ñu kang. Ini insya Allah či čăp đơm lơkâo lĕ kơ kĕ kông intan anai čă gak sa ngă pơkang kơ pĕ ñu pih ngă pơ pĕ intan tơ ñu hô či intan pĕ pĕ lai ñu jing pơtao jui insya Allah. Yua anŭn tơmơi mơi lăm mâo tŭ rơbŏh lăn. Anŭn yơh kơ đăm ƀai pĕ ơ tơ ñu hô siam yua kông pơhlai anai tơ tơ sa ñu pơkang kông ngă pĕ pơtăl ơ tơ hô mă lŏm tŭ pih či ha sa rơmlơ̆k mơ̆ pơ lăn kâo rơmlơ̆k ong anai nă. Lăn mjai mơ̆ng kơnai insya Allah tơlao mơ̆ng ƀăn čŏp, lăn sua sum lu ong ong. Ong ong anai čơlai hô, hô hơlăk sa. Insya Allah đăm ƀai hô lui mơñum kơphê ƀai gơ̆ anai. Ôkê. Tơriêm ong ong. Tơ sa ngă pơkang kông ngă pĕ pơtăl ơ tơ thao yơh ƀơi ong ong čơlai sĭt yơh tơ sa ñu kơ. Ong ong mơ̆ hai čơlai kla hăn ƀai hơlăk sa anai yơh. Ong ong pô ngăn, lăn hô kăn mĕt pơtao mĕt rơmlơ̆k mơ̆n. Lăn khăn ong ong kla hăn, tai tai đah. Tơ sa ñu ngă pĕ pơtăl ơ nă kơ. Mjai blai ƀĕ gang. Mjai blai ƀĕ gang. Hă hai đah pơtăl ơ mơnơ̆ng mjai blai ƀĕ gang. Tŭn ong ong. Lăn khăn pĕ ruh rơbô sĭt. Pơtăl ơ tŏ tơ̆ng. Siam, masya Allah. Mơi mơ̆ rơnguan. Mă čang bloh nă kơnăl ngăn kơ. Mơi mơ̆ kơ hô gơ̆ nă. Kơ ơ mơ̆ng lăn nă mơ̆ng sơbai sơbai mơ̆n. Ong kơnai kơ čơlai lĕ mjai blai ƀĕ gang nă, ong kăn pơtăl ôh nă, ong kăn ñu kang pơhlai nă. Yua nă ong kla hăn lăn pơgai gai. Mơi ong đĭ mơi, lăn khăn kla hăn. Pioh nă, lăn khăn pĕ wai li. Ôkê. Tŏ lu kơ, tŏ lu. Ong lăp bôk anai. Yua anŭn, pĕ či rơmlơ̆k ƀơ̆ng mơñum hŏng khăn. Čơmăt tơ sa nă, ong ong ƀơ̆ng mơñum hŏng khăn. Čang ƀă săn či ƀơ̆ng mơñum hŏng tơ tơwai, ong kơ tơ tŏ ƀu wai mơta kơ, đăm tŏ blan ơ nă, tơ ƀơ̆ng mơñum tơ tŏ mơ̆ wai ñu či ha ŏk tŏ ŏk nao. Klah kơ ong ong. Klah ôh, alhamdulillah. Bơni kăn sum nua kơ. Ôkê. Yua anŭn nao kơ. Čơmnăt tơ dua kông ngă pĕ pơtăl ơ, tơ kơ lĕ ƀơ̆ng mơñum hŏng khăn. Ôkê. Hơkĕ gai ong tơ dua. Siam, mai ong mơ̆ lui. Mai. Đơ̆ng ƀai lĕ ƀong ŏk năm ta mơ̆n. Tŏ kơtŏ ni nao nao ngă ƀai rua rơbơ̆ bơ̆. Ôn puôn ong ong. Đei tŏ hŏng tiu. Yua anŭn blan Ramadan. Čă mai mai anŭn jai kăp plô nao, čang mlam nao, insya Allah. Nah, ong ong. Tuăm si nao, ôkê. Yua anŭn đei tŏ hŏng tiu, kơ ijma ulama lĕ kăt mơkă kơ hukum ñu kơ pơtal, ƀu bơni anai săm khăng jơgang anai. Ta ƀing anai ta jul tơngan jul lĕ anai kơ bloi ong ong, ô, ƀing anai khăng lô. Tuăm si nao, ƀing anai kơ. Kơ tŏ yơh. Akĕng. Atô ong hai thâo hukum ñu kơ hŏ rơwăn kơ. Ong ong thâo lăng ong thâo mơ̆n, kơ anai lĕ mai rơmlơ̆k kơ sơmai sơmai hŏ. Gang kông či mă hukum ñu jao ngă kơ, atai mơ̆ng Ramadan bloh anai. Čuma bel gai năng tuôn hŏ. Gơ̆ ƀing anai bel. Syahraini mutatabi'aini bel. Fa in lam yajid, jala ñu kuasa, fa in lam yastati'. Ñu kuasa ôh, awal pi ñu itqu raqabah, ha? Hadis itqu raqabah. Hadis awal pi, hasa, ong tuôn člai jam mơ̆n čang lơ̆m pơgai kông insya Allah sem. Kơ anai lĕ khăn khlahan. Kơ anai ƀă srai hadis anai gang kông jul mơdah kơ sa sahabat. Ñu hŏ jul kơ bloh ñu nao tam Rasulullah, nao Rasulullah khăn hŏ hukum Rasulullah anai. Ya Rasulullah, halaktu. Kâo anai bah ya kơ tơnă lĕ lăm ka kông čŏng yơh. Ma laka ya Rasulullah, hơi jao kơ. Kơ lĕ waqa'tu ala imraati wa ana sha'im. Kâo anai hŏ jul jruh nao ti ngŏ tiu kâo, pŭng kâo tŏ ơ. Ta ngă pơ Rasulullah sua kơ lĕ hơi kuasa itqu raqabah kơ ôh. Yua kơ itqu raqabah anai merdeka, hơi pơsa čang dê anai tuôn. Loh merdeka gang hlăn gang anai. Pô ñu lĕ lăn kuasa ôh. Hơi kuasa ơ 2 blan kơ, kuasa ôh yua ban gang anŭn. Pô hơi kuasa it'amu sittina miskina kơ, ta tơ kuasa kơ đa sa păt sơmăn tlâo kâo ia lĕ. Ni gai kăn kơ ôh anai anai, ôkê. Yua anŭn khăn khăn lĕ, ong tuôn kơ člai kơ, kăn mơ̆ ha čơmă ta hơdeh ñu ñu mai anŭn mơ̆n anai. Kơ ba sĭn anai kơ ƀing anai ơ 2 blan tŏp tŏp. Tŏp tŏp kâo, khăng lŏ nao ôh, ơ ha blan Ramadan kơ khăn pơ ôh ñu pô 2 blan tŏp kâo, anai kloh hăng gai, kloh hăng khăn gai, gah sang mơ̆ng gai đi sa anai gai nao ôh. Ôh kăn lŏ hăp 2 blan, ơ gai anai plŏk, kơ ơ ha gai kơ ôh anai, mutatabi'aini anai kăm kăm anai. Jao wai nao kơ ôh. Ôkê. Ong tuôn anai mơ̆. Ya. Ong tuôn mơ̆ rơwăn mơ̆n. Ong ong kơnăl yơh tơm čơmnai yơh. Ôkê. Lăn čưa lĕ ong ong anai thâo jơ̆ng lăn đê đê, kơ anai lĕ mơ̆ rơmlơ̆k sơmai sơmai anai mơ̆ hukum tal ơ thâo nao ƀing kâo anai yơh. Syukran, ôkê. Ti klâo. Anai hŏ tơwai yơh, ƀơ̆ng ñu mơ̆ng khăn jima, tiu ti ƀen, ha? Hŏng song khăn tŏ ti, nơhơr ti ha wơ̆t tŏ ha gai ti kŏn gai tăm lăm hŏ panh ha ôh halal tơm pih mơ̆n anai, ong ong. Tơka kơ ngă pơtal ơ tŏ anai kơ hai thâo kơ ong ong. Anai kơ, masya Allah. Pui. Tam lăm anai. Ƀă srai tơ đê. Yua anai kơ lăn khăn pơka kông ijma ulama ta tông tơlơi ơ pơ anai anai kơ yanqus as-sawab, kơgang pahla mơ̆n ong ong. Hŏ kăn pơtal ơ ôh anai. Jai hă? Yua anŭn ong khlahan hŏ hala kơ. Pih tŏ. Hŏ hala kơ mơ̆n, lui sua yơh. Hai, hai, đa. Kơt gang člai mơ̆n. Anŭn ƀôh gang člai kơ kai mơ̆ khăn pơgai ôh anai. Ôkê. Yua anŭn. Ta anai kơ ong ong. Yua anŭn, ong ong hŏ člai ôh, lăn čăp đăm ta anai kơ ngă kơ tơlŏ hŏng. Tơlŏ hŏng khăn đê. Tơlŏ hŏng khăn anai ngă ih ƀơ̆ng ong. Đe ƀôh hai khăn pơ tơlŏ kơ mơta kơ ong. Lŏk anai đê. Ôkê, lŏk khăn ngă pơ tơlŏ anai pơnưng pơtal yơh am dan anai anai. Ƀă sĭn tơtŏ ñu ñăk tơlŏ mơ̆ sa sa anai hŏ kơ hŏ pơtal. Ôh. Ta ƀing ong, lăm jang pơpơnap anai tơlŏ ñu hŏ ñu lŏ anai păn tơlah mơ̆ng kơ pơgai ta hăp lŏm đĕt mơ̆n anai. Ôkê. Ôkê. Ta anai kơ. Hakika kơ anai ti pă yơh kơ tơlŏ hŏng khăn. Ta anai kơ kơ hala čŏng kroi. Mas, hai anai anai. Ƀô̆ pŏk ngăn măt sơmlai anai. Ti, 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 ti. Hơkê yang tuan. Mumtaz, ta'al, masya Allah. Pơnăng ijma gai. Allah pih than ñu nah. Pih sơm than. Pih sơm. Mai mê lăn pơgai. Ta nă laksa nă. Okê. Hâo sơkam ôm ang tui nă. Okê. Ka čô pô, ni, gah păn kamiti. Hă? Gah, insya Allah, gah kông člai sơmnô hâo krai kĕ, lăn gơ̆ pên ni ti, okê, hâo, insya Allah. Yua anăn kơmai kông hâo het dan ni, fast. Hơbĭn nă ñu ơ tŏ ti waktu hơgai pơƀôh ni hă, ni fast, okê, hâo het ñu mai tal kơ pơtal ơ yua nă, tơlâo mơ̆ng ih gai tơmơi nă, insya Allah. Anăn čŏng ta nă gai. Ih ơ sĭt ka, hội vợ, ih sa mơnuih ñu tao vợ gai anăn ong ong. Okê. Pơñum ta ka kông khilaf nă tơbư mă ôn nă, khilaf gai anăn nă. Pơ lăm kơtang Fiqhul Muyassar ni kơ lĕ ar-riddah kơ mơnuih tơbiă mơ̆ng Islam nă kơ čŏp yua dê, ơ ñu kơ pơtal gai nă, riddah kơ gah tơbiă mơ̆ng Islam. Pô, ha sa kĕ niyatul fitri lăm kơtang ni čĕ niat tơleh, niat tơtô wih wai, kơ tơleh ni, kơ tơleh. Pơkă nô ƀơ̆ng gê ôh, kơ pơtal gai tai khĭn tơleh nă, hâo ƀơ̆ng ôh kơ pơtal gai bơni lĕ niat, niat tơleh hei, bơni nă. Tai khĭn tơleh hei. Găn iâu niat ôh, iâu tai khĭn ñu tui nă. Nă ñu, okê, ni kơ čĕ niyatul fitri nă. Yua anăn insya Allah ong bơni lăn kăn lĕ hai mai sơmai sơmai tơm ong ôh ƀu lăn kơ bung čơnăng ni kơ lăn kĕ mai. Pơun pun ƀong ong, masya Allah. Kăn lĕ lăn ngai ni hâo kăn lăn ni ôh đa sang ƀong ong đei mơ̆n ong ong. Pô ni ni ƀôh tŭ ngô iĕ găl kă, masya Allah un pun. Hâo iĕ ƀôh lăn, hâo kưn lăn. Ôh lăn hâo lăn khŏm mai ong ong kưn lăn hâo kĕ khat. Năng ong hâo lăn nă tam lăn nă plai ôh loi plai kơ năng pơ ni mai mlai nai. Pơtô kông tâo kông lan kơ ƀar kưn ôh nă nă. Nă lăn ngai ni nă blŏng ong đei tơ̆ng iĕ găl kă, alhamdulillah. Yua un pun lŏng ong nă, pơ ni pơkă ni lăm rơmlưk mơ̆n, ni sa ong ong thâo yua bi seh tun tun lăn čư̆ lĕ mai ni kơ đăm nang, ong kem, imam, kơ ăn rong kha rong kơ hâo mai mơ̆n bê. Yua nă, pơ ni či tun tun mai rơmlưk kâo, đe sa majlis rơmlưk kâo kơ faidah lô. Pô pơdai kĕ, wa zakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Pĕ hơ rơmlưk kâo wa, maka pŭ rơmlưk ni ñu pơdal faidah mơnafat nă pă kâo. Lĕ čư̆. Đe sa manusia, hơbĭn nai gơ̆ tŏ rơmlưk mơ̆ng gơ̆ng kơ ñu nao gơ̆ng gah anăn yua ñu kơ. Ƀă lĕ ñu tŏ kăn ăn kơ, ăn ƀal sơmai tơngah ăn ƀal nao kăn ni, anăn yua. Ôh rơmlưk kâo mơ̆ng ŭ kơma, tê mă hâo khăn, insya Allah. Yua anăn ni pŭ rơmlưk lăn si jơ̆ lĕ mta čuă čŏng. Mta leh lŏ ong ong ni pŏk tai, ôh kơ ôh insya Allah kâo mă ao đe sa hai. Mơnuih tañ tơ̆ng mta khua khăt tơ̆ng kâo pơpŏk tơ̆ng pơpŏk kăn. Insya Allah yua lĕ čŏng hâo kơ mă si sgă, kơ tun tun tơ̆ng pơsăm pơrna gai, đe sa mơnuih hâo kăn pŏk tơ̆ng pih nă ôh gai, bôl kâo mă ao hŏng leh lŏ ong đei, hŏng pơčŏp, wabillahi taufiq wal hidayah, wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.